eyemo eyio ekorosia chirangi ime y'ense eye iga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyire ase okoroisia ebinto biria bikomenya ase egeka ngokwanera chirangi echio boigo chire chie chibrand ao ao echio chire chingiya kerage. Chirangi echi iga nigo chire chi'ebirengo ao ao, buna bono mbabwate chirangi chi'ogoakwa ime y'enyomba, isiko y'enyomba, chiria chikomenteranigwa amaguta yaani oil, naboigo chiria chi'amache. Inyora ng'a chirangi echi iga nigo chire korwa ase chiria chie rigori riike, riria ria gati-gati, goika rigori ri'abanto abating'u. Boigo ime ya Uhuru Superstores Nero eduka yoka eyio ebwate emixer eyio egwochogania chirangi goika buna oraganie. Gwochoganirie erangi eye iga ase eduka eye iga ya Uhuru Superstores, nabo okwegena buna ekala yao gwatagete nigo kwayenyora bw'ekeranu. Totarire rero erio bwenyorere abamanyi. Naboigo eneke ng'a enyomba yao gose aase omenyete gose chire chi'ebiasara nchibwate okororekana okuya, na ayonsi Nigo araikerane ekero otumegete chirangi chia Crown Paints. Eduka eye iga ya Uhuru Superstores nigo egotoka ase enyomba ya Uhuru Complex ime y'omochie oyo bw'obosongo eyio erang'e neduka ya Safaricom. Boigo ngotoka bare ase enyomba ya JM Towers eyio ere ang'e nebenki ya Credit Bank. Ase amange, bakera esimi goetera ase chinamba chiabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Aha, kwa hiyo umeamua kuumwaga mchele kwenye kuku wengi eh? Mbona mimi na yako siyasemi? Mwanaume gani wewe? Kutwa kujilizaliza, sehemu ya kulia mimi unalia wewe. Ukirudi nyumbani unalala tu, haujali mwenzako nimekula, nimeshiba au nina njaa. Au niwaambie watu kama wewe mchezaji majeruhi, kwa mwezi unacheza mara moja tu. Niache Dada, maneno unayamwaga hayo. niache. Wewe si umeamua kuyamwaga? Kuanzia leo watu wote na Chinsa inye ekero tokoretera ekionga chinsa inye ase rituko eri iga ria Jumatatu, na ekero onsi agochaka, nigo agochaka ase eng'encho oikaransete buya otegererete egere naye onyare korora ng'a ninki kere korwa ase egetaseni kiao bwanchete osigete oete okoboko kia Getembe Television. Semo y'omonyeria akorokwa Wilson Makori, inche nkorokwa Mkate Enock, karibu ekero togochaka. Pia hivyo hata hao eh, siku hizi hata vile wanauza wanauza kama wanaiba, kwa sababu siku hizi inawekwa kwa machupa ndogo ndogo, ikiwekwa babak. Esegi y'amarwa atancheiri kobwata nse ensemo ya Kenyenya Sub-County ime y'Ecounty ya Kisii. Pale katika County Assembly, katika National Assembly, wanawake pia wamepata nafasi za kuwa viongozi wa nchi yetu ya Kenya. Ababwatani abasubati b'ekiama gia Jubilee koumerana rituko ria rero ase Ecounty ya Kisii. Ati oh, hiyo pesa tutatoa, sijui tutaki hii. So mimi nataka niwahakikishie tuko na programs. Mokonyi bw'omorai bw'ense ya Kenya Professor Kithure Kindiki koraa omoyega bw'okobasira abasubati ime y'Ecounty ya Meru. Esegi y'okorwania kobao kw'amariogo y'ogotindia amo namarwa akanire y'echang'a nigo yabeire enkong'u. Aya nkobwatekana nabengi bakwenga amarwa ayio moeneno, abanyanyimbo koegwa amaaki, abachief amo nabakonyi babo banchete obwengi obwo. Gilbert Kobi nigo agotomanyia amange. Oboenki bw'amarwa atanchire neserikari bwabeire bokorwanigwa mono ase eserekari eyio yanyare koba gekwerwa eria ndake korora gose mbayasirie. Chinsagia ao ao chi'oborendi buna abanyanyimbo, abachifu na abakonyi babo ensemo engima ya Provincial Administration chiatemire korwania amarwa aya iga ase omokia korende ase etaranyarekana goika bono. Either wale especially ile kitu tulikuwa na target ya kwanza ni wale wagemaji wenyewe lakini pia wauzaji eh, wauzaji pia wamepungua, na hata pia hivyo hata hao eh, siku hizi hata vile wanauza wanauza kama wanaiba, kwa sababu siku hizi inawekwa kwa machupa ndogo ndogo, ikiwekwa babak ndio inazungushwa, si kama mbeleni walikuwa wanauza kama wako na license, wanakaa chini wanauza wanakunywa. So yenyewe tunaona tunaridhishwa. Nigo tore ase esub-county ya Kenyenya, bomachoge borabu ase ecounty ya Kisii ase oboteneneri bw'orogongo oro iga amo Deputy County Commissioner bw'orogongo oro iga amo nabakonyi baye bagochia gocha ase iga iga na kobwaterana ase baria baye abake besokirie korwania okobao gwe chang'aa naboigo okobao gwe chang'aa ekoengwa ase orogongo oro iga. Otherwise tumesema tunatoa wito kwa wananchi wazidi kushirikiana na sisi na serikali ndio tuweze kung'arisha hii area ikae ikae mzuri kabisa, ikae mzuri. Lakini vile pia tumeonelea I think hii area vile tunapata habari kuwa kwa sababu unajua kama kuna pombe haramu mingi kama vile kuna kuwa na bangi mingi security inakuanga challenge, lakini tangu I think nije hapa hii area inakaa mzuri, hatujapata challenges mingi ya security. Rende okobao kw'ebitango ao ao buna okoruegwa kw'amaaki, obworo egati y'abachifu na abakonyi babo amo nabanyanyimbo batari kwerua ase egasi naki kiabaireire gose kiabeire egetango ekenene. Boigo okonacherwa ekiina kotini boigo nkororokia esegi bene ase oboengi naboigo oboonia bw'amariogo y'ogotindia amo nechang'a eye iga. Omokonyi bw'omokomishona o Kenyenya korwa ase edivishoni ya Magenche nere nigo atebire buna nonya esegi eyio kero okoba kwa Magenche ase omopaka bw'ensemo ya Maansae naboigo South Mugirango kwaireire esegi eyio koba enkong'u. Tumeshirikiana kupigana vita dhidi ya pombe haramu na mihadarati. Katika eneo langu, wacha niseme tumepakana na sub-county ya Etago ambayo ni South Mugirango na Transmara West ambayo ni Narok County. Kwa hivyo tumekuwa na changamoto ya kupitisha zile madawa za kulevya na pombe haramu kutoka eneo ya Migori, bangi kutoka Migori zikipita sehemu ile. Tumeweza kujua ni wanafanya kazi katika stage gani, kama wanatambulika kusafirisha kufanya biashara ya usafiri ama wako na biashara zingine. Bonsi ase oboamo nigo basabire okobwatanana na kobeo egati y'abamenyi, naboigo chinsagia chinde chi'oborendi erio gotwara egesaku kia mambia. Koribwate Getembe TV korwa ase ensemo ya Kenya, ensemo y'ebunge ya Bomachoge Borabu ekaunti ya Kisii amaretane inche Gilbert Okobi. Abasubati korwa Gusii abwo boigo bare ababwatani b'ekiama gia Jubilee nigo batware gekaro gi'okoroberia gochia koba amo buna abasubati erio gwakera ekogoyo kabere omowaziri bw'oborendi bwa ime Doctor Fred Okengo Matiang'i kobwatekana ekero kia gi'okorigia oborai bw'ense na nigo bateba nigo berure komosira Dipon Asanya namonge ase eng'encho y'oroboti orwo. Negeikaro kiabaretete amo abasubati korwa ase orogongo rwa Gusii, inse y'ekiama gia Jubilee, ase ogokwanera emeroberio y'okomoa okoboko oyokabeire omowaziri bw'oborendi bwa Doctor Fred Matiang'i ase okorwanerera ekerogo ki'oborai bw'ense ase obochori bw'omwaka bwe 2022. Tumekutana kama wamama ambao tuli, ambao tulikuwa tumekutana na wao hapo mbeleni kidogo tukiwa tumepanga safari yenye tulienda Nairobi headquarters eh, Jubilee kwa kumkumbuka na kumleta kijana yetu mbele ili ajulikane kuwa anatosha. Esegeto ase abasubati nigo baborigwe gwesokia na korwanerera amabaga ao ao ase oborai bwa gesiasa, erio gochorwa ase ogoakerwa chikura buna abasacha, korende tari okonyora ebirogo bi'abarai abachore boka. Kama wamama wa Kisii County tumekusanyika pamoja tukiwa na ujumbe mmoja wa kusema kwamba wamama tujitokeze, tukuje kwa wingi, wasichana pia wamama, ili tupate kujinyakulia nafasi zetu katika uongozi wa hii nchi. Sisi kama wamama tumejiweka pamoja, tunataka kujaribu juu chini, tuone pia pale katika county assembly, katika national assembly wanawake pia wamepata nafasi za kuwa viongozi wa nchi yetu ya Kenya, sio kwa, kwa kuwa nominated peke yake, but tunataka pia wanawake tujitume, tupate wanawake wengi ambao ni viongozi ambao wamechaguliwa na watu kutoka sehemu mbalimbali za Gokwana ekerekio nigo bono barorekanete komochia ogotekerana gw'ekerengo ki'abarai abasubati ase Two Third Gender Rule buna yabete gekorikwa omwaka bw'echiribu ibere na ikomi na ibere. Wanefanya wanajaribu but tujaridhika vile. Tunataka pia waweke nguvu wasukume wasukume wamama wengine tuwa join so that we meet the two thirds gender. Nataka kuhakikisha kuwa gender inclusivity imefikiwa kwa sababu the two gender, two third gender rule bado haijafikiwa. Tunataka ku make sure that is met. Komenta naywe nigo bono baborire egesaku ki'omogusii gocha amo na kobwaterana, erio koerana ogosira gochia ase omwana obo anene ase oborai bogocha. Kuja pamoja kama jamii, jamii ya Wakisii tupate tupate kuendeleza huu wito ambao umeanzishwa, wito wa kumtangaza wa kumtangaza Bwana Fred Matiang'i, tupate ku, kuendeleza hii Injili kwa kabila zote. Tutoke hapa twende kwa Wakikuyu, twende kwa Waluya, twende kwa Wajaluo wenzetu, twende kwa Masai, twende kila kona ya Kenya, tupate kuona kwamba tumepata mchango utakaotufikisha Koripotera egetaseni kiao bwanchete kia Getembe korwa ase ekaunti ya Kisii, erieta riane nigo nkorokwa Dipon Asanya. Nimo buya mono Dipon Asanya korwa ase ensemo eyio omokonyi bw'omorai bw'ense ya Kenya Professor Abraham Kithure Kindiki nigo agenderera n'etaro yaye ase ensemo ye chikaunti ao ase rituko ria rero ase ekaunti ya Meru na nigo akwana chingaki echi omosike Kindiki nigo egerere emeroberi ya serikali naboigo komochia baria bakoamereria eserekari buna mbabibangeti buya buna Daniel Ntiri agotomanya. Gokwana ase ekaunti ya Meru ase egekaro ki'ogosiira abang'ina nebikundi ao ao biria biganetie kwegendereria, Mokonyi bw'omoraai bw'ense Professor Abraham Kithure Kindiki nigo chingaki echio asingerera gokwanera omokia bw'okogenderera gosiira ebikundi ao ao erio kwegendereria. Gokwana ase ensemo eyio boigo nigo akwanire omoroberio bw'eserekari ya bono inse ya Doctor William Samoei Ruto, yokoenekia buna esekta y'obochenu yagenderire gokina koreng'ana ne chiira barirete abamenyi b'ensemo iga chingaki barenge korigia koraa ense ya Kenya. So baada ya kusajilisha wananchi, sasa tunaenda kuboresha usambazaji wa madawa katika hospitali zote kutoka dispensary mpaka Kenyatta Hospital level 6. Vile vile tuko na program ya national eh, equipment ambayo tutaweka equipment kwa hospitali za level 3 na 4 kwa sababu level 2, 3 and 4 kwa sababu hapo ndio wananchi wengi wanaenda na hizo hospitali hazina equipment. Kobwatekana nebikore bi'abanto bagosiria amagima abo ase oboraro bwa Nithi. Kindiki nigo chingaki echi ariera goetera eserekari ya bono buna oboraro obwo mbochikoroisigwa oboyia, erio gokeania ogoturubana kw'obosombe na mono chingaki chi'embura enyinge ase ensemo eye. Boigo gokeania omobaro bw'abanto bagosiria amagima abo ase oboraro obo iga. Ile hasara kubwa ya kupoteza maisha imeathiri sana watu wetu ya Meru County. Rais alienda kule China akatafuta pesa mwezi kama miezi mbili imepita sasa, and we have money to build that bridge, lakini tumesema kama serikali tukingojea ile pesa ya China, kwa sababu hiyo bridge itagharimu pesa mingi, tukingojea ikuje kabla ya Disemba, serikali ya Kenya imeshatoa the first 1 billion ili tuanze kujenga tukingojea hiyo pesa ya China. Gatato, omosike Kindiki nigo akwanire omoroberio bw'eserekari ya bono goetera ewizara y'amang'ana echinguru chi'omorero inse y'omowaziri Opiyo Wandayi buna nigo barache kobeka emeroberio ere koenekia buna kera enka yanyorire chinguru chi'omorero ase ensemo eye. Wale wako na saloon unahitaji stima, hata huko kwa kijiji, ule ako na kinyozi, ule ako na electrical shop. Kwa hivyo ndio unaona tunakazana na mambo ya stima, na hapa Meru rais ameidhinisha serikali itoe bilioni 2.2 za kuleta stima mashinani ambayo itaunganisha jamii ama families 20,000 mpya ambazo hazina stima saa hii watawekewa stima kabla ya, ya mwisho wa mwaka huu. Orira gocha kogenderera kobwaterana nabobwatani ao ao boigo kobwaterana nomoraai bw'ense ase ogosuguma amagenderero ase emiaka eye getano bare ase abisi koraa ense ya Kenya. Mimi siwezi fanya mambo ya ujinga alafu niwaungushe. Mimi najua lazima nifanye kazi ndio rais na sisi zote tupate kura 2027. Ama namna gani? Si lazima nijikaze? So I work so hard so that I don't embarrass you. Lakini mtu asiwaletee Kiswahili hapa sijui nini nini nini, hata sijamaliza mwaka moja. Ngojea my friend, just wait. By the time tufike June next year, oh, watajaribu kuongea hapa, wata, wata, it will be very difficult. Takuwa ngumu, takuwa ngumu. Unasema mugeni, mtu anainua mkono anakuambia hapana, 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 hapana. Nkorobothere egeteseni kia Getembe korwa iga ase ekaunti ya Meru eritere nengorokwo Daniel Ontiri. Mwaziri omokoro bw'oborendi Doctor Fred Okengo Matiang'i nigo aboria abakenya baria bamenyete chinse chisiko koenekia buna eriogi riabo nkoigwekana rire ime y'ense ya Kenya. Gokwana chinsemo chia Minneapolis ime ya Minnesota ime y'ense ya America, Mosike Matiang'i nigo boigo aboririe ebituo biogoaka chikura komentwa ime y'ense eyio. Matiang'i nigo aorokire eganga yogochia koria ekerogo ki'oborai bw'ense ya Kenya ase obochori bw'omwaka bwe chilifu bibere na emerongo ebere na etano na ebere. And this is what you see everywhere you go in the country. Very smart people, determined to contribute to their country, very patriotic. So we are at a very interesting time. You can see what is going on in the country. I don't want to describe our problems. I believe as leaders, we should not spend time describing our problems. We should be spending more time looking for solutions on how we'll fix our problems. I believe that in the case of the diaspora in our country, we cannot only love your money without your voice. We must now have your voice. We must have your voice in the management of the affairs of the country. I have promised and I have undertaken, and you can hold me to account, that when I'm done with my consultations and I've identified the party I'm going to run on, I have promised that I will present people from the diaspora on the list of nominations from my party to the IEBC. Yeah. So, so, so that your voice can be heard. And not just for a National Assembly, Senate for that matter, but for county positions. The city of Nairobi, the city county, all of you are buying apartments and properties in Nairobi. You need to participate. But again, secondly, some of you people, some of your leaders, we are working together on this petition to IBC to increase polling stations in the US to up to 15 or 20 so that you guys can vote. Because honestly speaking, let me ask you a question. Sometimes we also have to be serious. I think that is what frustrates me about public life in our country. We have to be serious. How do you expect someone to fly from Houston to go and vote in Washington? As diaspora, please work hard to ensure that your voice makes a difference and it's heard. You are the ones who know the senators, the representatives. You are the ones who know the governors here. Some of you are working with these people. You know, we have a security compact with the US government between Kenya and the US. It is you guys, some of you who now need to challenge the leaders, even here in Congress, to ask questions. Is your security assistance to Kenya being used against the lives of the people of Kenya? So that these matters are brought to the fore. Ask these questions. Chingaki echi echio Doctor Matiang'i nigo amochirie serikali ya Kenya ase ogotwara ebitamero ebinge ase obokoreri bwaye bwa kera rituko. Mosike Matiang'i nigo boigo akwanera chisemi na nigo amochia serikali ase ensemo ya wizara ye chisemi ase ogotekerania amaganio ya Abakenya. The late Professor Magoha and I, the number of us, spent time in villages, building classrooms, fighting female genital mutilation, and ensuring that girls go to school. Everywhere where we had challenges like in Kilifi because of teenage pregnancies, I banned disco matanga because that nonsense where people go when someone has died, they go at night to dance. And then they say, oh, we must replace the one who's in the coffin tonight. It was silly things like those, which eventually affect our children. And we worked hard through the provincial administration. I remember, for example, George Natembeya, the current governor of Trans Nzoia, a good friend of mine. Yes, he of the Tawe movement, was first the county commissioner in Narok, then later regional commissioner in Rift Valley. We were terrorizing chiefs and assistant chiefs, telling a chief, if there's a girl who's going to be found in your jurisdiction who has not gone to school, you will pay for it. And drove these kids to school. Now, how is it that when we are supposed to be going forward, we want to go backwards? We reduced capitation from 22,000 to about 16 or so. It's not even going to schools. And every day is excuses upon excuses. In fact, I could be forgiven if I described what we have in our country as government by excuses. It started with, no, it is Uhuru and his term. Then, no, no, it's Raila and Azimio and I don't know who. Then now, oh, ni Wakikuyu wanataka kuharibu serikali. As I said the other day, next year it's going to be ni Wakisii na Wakamba wanataka kuharibu serikali. So looking for someone to blame for things that we are supposed to be doing. Good people. We have challenges in our country. Some of them are man-made. Let us work on solving them. I am ready to lead the team to fix those challenges. I'm ready. Mwaziri bw'oborendi, omowaziri bw'obochenu nasabire okwabera, omowaziri bw'obochenu Aden Duale nigo achakia emeroberio y'ekerero y'okorotota emeroberio ya SHA. Gokera bono iga nigo agoteba ng'a goetania abakenya chimilioni emerongo ebere na isano berikire ase omoroberio oyo o SHA na ase nyagitari goetania chiribu ikomi bachakire koenana obogwenia inse y'omoroberio oyo o SHA. The time our patients spend is less and we are spending now more on the care of our patients. To date, SHA has registered 25,143,987 Kenyans. It has contracted nearly 10,000 hospitals, clinics and health centers. And since inspection, SHA has reimbursed Kenya shillings 47.5 billion under the Social Health Insurance Fund and 6.9 billion under the Primary Health Care Fund, which is free for all Kenyans accessing health care at, the, at level 2 to level 4. Kenyatta University Teaching, Referral and Research Hospital alone, where we are today, has submitted claims over 1.4 billion and has received payments totaling 1 billion. And that tells you that our facilities, both private, public, and faith-based, are seeing value for the investment they have made in healthcare. Moriki omonene bw'ekiombe ki'aborokia KNUT gose Kenya National Union of Teachers nigo aboririe serikali kogenderera kosira chisemi. Collins Oyuu oyio boigo nigo atogirie serikali ase okorika aborokia abwo ase obonge erio gosira chisemi ime y'ense na ase chisukuru chiaye. Capitation to schools. Education in this country has been given a big priority by the government. And of course, this one has been supported by free basic education. We cannot imagine, as Kenya National Union of Teachers, that free basic education can be interfered with. And on this, we want to say capitation must be improved. Nobody should talk about reducing capitation. Capitation must be improved and must remain as one thing done all through so that the poor parents of this country shall also enjoy seeing learners going to schools from their houses. I want to appeal to parliamentarians. If there are issues of reduction of capitation, the ball is in your court. The ball is in your court. You know the state of parents in this country. And therefore, let us make sure that the idea of free basic education in this country is upheld and not interfered with come rain, come sunshine. Even by hook or crook, make sure as parliamentarians that free education is actually seen to be in this country. We want to appreciate the Kenya Kwanza government for prioritizing education in this country. We must appreciate the government of this country. For the first time, employment of teachers in this republic has hit a whopping 76,000 in a record 2 years. We really appreciate as Kenya National Union of Teachers. As we look at the 76,000, we also want to appreciate the 2.4 billion that has been awarded in the budget for employment of another 24,000 teachers to start teaching in schools by January 2026. Mokonyi bw'omorai bw'ense ya Kenya Professor Abraham Kithure Kindiki nigo atogirie okoba kw'omorembe ase ekaunti ya Baringo. Gokwana ase ekanisa ya Kabartonjo rituko ri'igoro, nigo omosike Kindiki atebete buna nigo omokia abegete chingaki arenge omowaziri bw'oborendi bwaime noro oretete omorembe ase chinsemo echio. Mimi naona ya kwamba sasa hivi ile shida ya kiusalama ilikuwa Baringo 2022. Mungu ametusaidia tukiongozwa na Rais William Ruto. kusaidia kuleta usalama hapa Baringo. I am very happy today kuona mbunge wa Tiaty ako hapa, mbunge wa Baringo North ako hapa, wanaketi wanaongea kama ndugu na dada, kwa sababu ile uhasama Mungu ametusaidia hiyo maneno ya kupoteza maisha na kuiba mifugo tumemaliza. I am very happy. Huyu Kamket tulisukumana na yeye sana, hata kuna siku nilikuwa nataka kufungia yeye eh? Rais akaniambia ngoja kidogo tuongee na yeye kwanza, akikataa sasa tufungie. Sasa mwenye aliokoa Kamket ni Rais William Ruto, akaniambia ngoja, kama sio yeye Kamketi angekuwa ndani, hata saa hii angekuwa jela. Lakini juzi nilikuwa naambia rais, rais, wewe ulikuwa unaona mbele kuliko mimi, kwa sababu ningemfungia ile shida haikuwa ime, haingekuwa imemalizika saa hii. So mimi nashukuru rais vile ametuongoza, hata hiyo mambo ya insecurity. Wakati alinipatia hiyo kazi, nilirudi kwake akaniongezea National Police Service 300, mimi nikaleta hapa. Ile matatizo kidogo kidogo bado imebaki. Niko na uhakika waziri wetu mpya wa usalama Mheshimiwa Kipchumba Murkomen na ile timu ambayo imewachwa pale Interior watakazana na hiyo kazi imebaki, ili tuhakikishe 100% security for the people of Baringo. Natagete kogenderera kerende ebiro biane mbiri kong'anchera goika rituko ria ankio, ekero naende oranyore kionga ensa eyemo, chinsa isano na ibere, chinsa ikomi, chinsa ibere, naboigo chinsa inye, ekero toriroke rituko riria ria jumanne. Gochia goika rituko ria jumatano, rituko ria okoiborwa kwa mokate, ebe ebirthday yaye, toumerane iga iga egekora Nyasaye otwancheire otoikere bosembe bwa egesembe. Nabo okobwatia bono iga, mbuya mono ase eng'encho okobwaterana amo naintwe, abasake baito, naboigo naye korwa ase ensemo eyio, ensemo y'emanyererio akorokwa Wilson Makori, ensemo eria ende iga akorokwa nere Kevin Ongeri, inche mokate Enock, botuko obuya, Nyasaye tata oyio. Baraka nincho, nincho, nincho etembe, nincho, nincho dorome, nincho, mang'ana masu, nincho, bang'ina nincho, nincho. Aye nyakenywera bande, nkwana gotuna gechuri mwaore buna omomura omomera ogooncha, nyakenywera bande aya aya, ebinto bia abande biogokuna koria, aye biao totageti baria ndika bakoria ebiao. Aye nyakenywera bande, nkwana gotuna gechuri mwao, ore buna omomera ogooncha, Kare abanto kobaterekire amarwa, omomera nabo okorokire ense mbuya ere, ngotwere gose ng'aki ekare. Bono aye nyakenyora abande nkwana kobeka amarwa monyomba mwao orore ng'aki ore, orabe ebinto bia abande bioka otebererete aye. Eye ne enkwana egotworokeria ng'a, tiga ta intwe, twebeke buya nore mbanto bacha nonye na chinka chiaito, twaba na oboamate obuya twakwanania, erio egere, ntona konya kogenda obanderie ng'a nobande aye bia abande bioka okona koria, oba aye otagete, onakogeniwa botambe, aye nkwana kogenia banto bwao eh. Aye nyakenywera bande aya aye omong'ina oria aye, nyakeriera bande aye nyakenywera bande omogaka oria, nkwana gotuna gechuri mwaore buna omomera ogooncha. Baraka nincho, nincho, nincho etembe, nincho, nincho dorome, nincho, mang'ana masu, nincho, bang'ina nincho, nincho. Blue Superstores nero eduka ase orogongo riga rwa South Nyanza yancheire amo ne company ya Mabati Rolling Mills eyio koyabwatoka gochia ase abaonia. Aiga ntobwate eshowroom ase orache bwerigererie amabati ande onsi aria otagete. Eshowroom yaito nigo ere engare, eyio ere engiya, naboigo ekogokia eriso riao chingaki ogosoa ase ayaiga korigereria amabati ayaiga. Ntobwate etimu ya Itembo, abwo bagokora emeremo ase eshowroom eye iga, babwate chinkoro chingiya chi'ogokwarigania, naboigo chi'ogotebereria kende gionsi oraganie bagotebererie. Ekampuni eye ya Mabati Rolling Mills nigo babwate amabati e ching'encho ao ao, ayio are ye chikala ao ao, naboigo Ayio boigo abwate chiprofile ne chigeges ao ao. Buna bono mbabwate normal corrugated naboigo box corrugated, ase boigo babwate doomerang. Ayio are aye chigauge 30, ase amabati aria aye chigauge 25 mbabwate tile profiles aria a oriental, elegantal, versatile gloss naboigo na versatile matte. MRM nigo babwate lifestyle ayio agocha na Roman, Jinko, naboigo web design. Mabwate iga nigo abwate chikala buna bono eria charcoal grey, brick red, tile red, maroon, sky blue, naboigo na green. Obotambe bw'amabati aya iga nigo bokoreng'ana amo nokogania gwe customer. Mbabwate ebinto binde boigo ebio ogochia konyara koba ogotumeka chingaki chi'ogoakerania amabati aya iga ase enyomba yao. Totarere rero ase Uhuru MRM Showroom onyare koba gokwerorera amabati ayio akomenya ase egeka, ayio agocha ne warrant, naboigo ayio orakoberwe goika asore ase obwango. Eduka eye iga ya Uhuru Superstores nigo egotoka ase enyomba ya Uhuru Complex ime y'omochie oyo bw'obosongo eyio ere ang'e neduka ya Safaricom. Boigo ngotoka bare ase enyomba ya JM Towers eyio ere ang'e nebenki ya Credit Bank. Ase amange, bakera esimi goetera ase chinamba chiabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Ase egeka ki'emiaka 49,